ilula kanje-ke, uyayihlamba mna sendiyihlambile-ke, then awu-add nix. Uyayihlamba then uyinqunqe, awu-add, awufaki into. Mhlambe yam ndiyihlambile seyi-clean, so uyayihlamba. After uyihlambile uyifaka ekhapini yakho. Bona sabhoyile amanzi sabhoyile amanzi as banibona amanzi wam ayabila, bhoyile amanzi, then ndizoyowafaka ekhapini yam and then siphume guys. It's simple, ayidingi into ezininzi, just uyahamba uyoyikha then ubhoyile amanzi wakho, then amanzi wam seredi ayabila, so let's go. Ya-ke guys, ndiyagalela amanzi wam, ibilile amanzi wam, ndizoziphungela, ndirefreshe ingqondo yam then ndilale. Ndim ke lowo guys, ndiphunga apha iti yam esezingeni. Ufuna utesta nawe uzoba fresh like umntana omncinci, ingqondo yakho soloko i-fresh, yonke into iyafunkshina kakuhle, akho nto ikustressayo. Istress iyasihlisa, iyabhusta ingqondo yakho, soloko i-fresh. Xa ungumntu ofundayo osezifundweni, ungumntu onomsebenzi omninzi, iyasebenza iLantana Camera. It's one of the best, it's natural. Xa ingeyiyo indalo ungayi kwa-doctor uye phi. Xa ingeyiyo indalo, xa isohluleka indalo, that means ayikho into enosebenza. This is indalo, ndisuka uyikha phandle ezibabe ndibona. Yeah, number 1.